Hello my YouTube family. Today I am making nem nuong. It is mix and match recipe guys, so I came up with my own versions for the nem nuong meat and the sauce. สบายดีพี่น้องมื้อนี้แม่บ้านพามาเฮ็ดแหนมเนืองเนาะสูตรของแม่บ้านเองเด้อพี่น้องสูตรซีนแหนมเนืองนี่มีหลายสูตรของเวียดนามแม่บ้านเอามาดัดแปลงเอาพี่น้องแต่ว่าซอสนี่ออกแบบไทยนิดนึง Okay everyone, all these ingredients and seasonings are for my sauce. I have soybean paste เต้าเจี้ยวเด้อพี่น้องแม่บ้านสิใส่1 คัพแล้วล้างออกมันเค็มเนาะพี่น้องต้องล้างออกเอาแต่ถั่วมันเนาะ and then I have black peppers พริกไทย and then I have salt. I will be used just a little bit of salt because the bean paste is too salty already. MSG มีเกลือแล้วก็มีแป้งนัวพี่น้องน้ำกะทิน้ำตาล hoisin sauce peanut butter ถั่วดินบดแบบข้าวบดใส่น้ำมันแบบข้าวทาใส่ข้าวจีหรือว่าใส่ขนมปังเนาะพี่น้อง If you're allergic to that, you can subtract that out, okay? And then I have soaked mung beans, about 1 cup or to 1.5 cup, depending on your portions. And then soak sticky rice ข้าวเหนียวมาแล้วก็เสิร์ฟน้ำออกแล้วก็หมักถั่วเข้ามาแล้วก็เสิร์ฟน้ำออกเด้อพี่น้อง All these depending on your portion แล้วแต่ปริมาณเด้อพี่น้องไผเฮ็ดหลายก็ใส่ข้าวเหนียวหลายแล้วก็ใส่หมักถั่วหลายเพื่อให้มันแข็งเนาะพี่น้องSo if you make a lot of portions, then you need to thicken the sticky rice and the beans. Just add more portion. And then the peanuts we need to roast. เอาหมักถั่วไปขั่วให้มันหอมเนาะพี่น้องแล้วก็ขั่วในงานำ okay? And then I have fresh chili Thai peppers. Just slice them. That's going to be for topping. So peanuts and sesame seeds need to be toasted and crushed, okay? And then Thai chili peppers, just thin slice. That's going to be for the sauce topping. If you don't like spicy, then you can just add a few drops of sriracha. คันบ่มักเผ็ดก็มีแต่ใส่ซอสซิลาซาเอาเนาะพี่น้อง Stay tuned on how to make all this. มาเตรียมของใส่ซีนเนาะพี่น้อง Add 3 tablespoons cooking wine to a bowl and then add about 3 to 4 star anise. We're going to soak it from 10 to 15 minutes. เอาโปยกักแซ่เหล่าไว้เนาะพี่น้องแซ่ประมาณ10หรือ15นาที Have this thing called Annatto seed. That's gonna be pan fried in the oil. I only need the oil of the Annatto seeds. Okay guys อันนี้แม่นเม็ดAnnatto เด้อพี่น้องแม่บ้านสิเอาไปทอดใส่น้ำมันแม่บ้านต้องการแค่น้ำมันของอันนี้เนาะOkay guys, so first time I'm working with this. It smells kind of sweet. Smells a little bit like star anise. มันอยากคือกินป่วยกักเนาะพี่น้องแม่บ้านก็บ่เคยใส่จักเทื่อ Okay, just pan fry that. Remember guys, we just need the oil. It's going to be the redness for the meat. ซีนเฮามันต้องการสีแดงๆอันนี้ซื่อๆเด้อพี่น้องมันก็กินหอมๆเนาะคือกินป่วยกักแหละพี่น้องเอ้ยในบ้านบ่เคยใส่จักเทื่อ See how red the oil is? Look at that น้ำมันสีแดงงามพี่น้อง Okay, so that's pretty much all we need. I'm just gonna let it cool down. Turn off the gas now and let it cool. ปิดไฟพี่น้องแล้วก็ปาให้มันเย็นเนาะ Okay guys, so I have a little over 3 pounds of ground pork right now. You do want a little fat, okay? ซีนหมูบดพี่น้องประมาณกิโลครึ่งเนาะมันต้องการน้ำมันหน่อยนึงด้วยพี่น้อง so a little bit of fat and I add about 1 tablespoon black peppers ใส่พริกไทยพี่น้อง1 ช้อนโต๊ะเนาะ 1 teaspoon MSG this is optional ผงนัว1 ช้อนชาด้วยพี่น้อง that's optional guys so if you don't like MSG you don't have to put it in there 1 teaspoon chicken powder ผงไก่พี่น้องประมาณ1 ช้อนชาเนาะบวงกาแฟหั่นแหละพี่น้อง1 ช้อนชากับบวงกาแฟโอเค and I'm going to put 1 tablespoon sugar น้ำตาลพี่น้อง1 ช้อนโต๊ะ Okay guys, so these are French baking powder. So I'm using about 3/4 tablespoons, okay? ผงฟูพี่น้องโอเคก
guys, just for less confusion, I'm gonna make it 1 tablespoon baking powder. I'm gonna list all my ingredients under the description clip, okay guys? Okay, I'm using 1 teaspoon salt, 1 tablespoon oyster sauce. Oyster sauce กับซอสหอยนางรมด้วยพี่น้อง so 1 tablespoon of that. It's quite sticky, so you want every drop. Okay guys, the next ingredients: 4 tablespoons tapioca flour, แป้งมันหรือว่าแป้งสิงคโปร์พี่น้อง4 ช้อนโต๊ะเนาะ so I'm using 4 tablespoons guys. 1/4 cup water, น้ำประมาณ1/4 cup ด้วยพี่น้อง 1 large shallots and half garlic. Slice them really small and mix in with the meat or puree them first. I have the shallots and the garlics already peeled. หัวหอมเนาะพี่น้องแล้วก็หัวกระเทียม The next ingredients will be pork pate. This is optional, okay guys? พี่น้องบางคนก็บ่มักเนาะอันนี้ปาเต้ตับเด้อพี่น้องคนฝรั่งหรือว่าคนเวียดนามเขามักเอามาทาใส่ข้าวจีหรือว่าขนมปังเนาะพี่น้อง so I'm gonna put the whole can guys because I don't really get a chance to use this and there's no need for me to save it สิใส่เบิดเลยพี่น้องอันนี้ปาเต้ที่เขากินอันน่ะทากินกับข้าวจีหรือว่าขนมปังเด้อพี่น้อง so I'm putting all that in there. This is optional guys. If you don't like pate, it is made out of pork livers. If you don't like it, you can cut off this ingredients right here. Okay everyone, so the next ingredient is the cooking wine, the Chinese cooking wine that is soaked with the star anise. Okay, I have about 5 star anise in there. เหล้าน้ำเหล้าไวน์ที่แซ่กับป่วยกักเด้อพี่น้อง so exactly 2 tablespoons guys. Okay everyone, so the Annatto Seeds Oil gonna go in the meat. Just make sure you use the strainer guys, okay, and then just pour it in like that, just like that. Next ingredient guys, Annatto Seed Oil. Remember the oil that I kind of extracted from the stove right there that I cooked? Get a strainer and then kind of get just the oil, okay? You want the meat to be nice and red. Alright, so I'm gonna divide the portion in half because it didn't mix really well. มันหลายพอพี่น้องแม่บ้านสิแบ่งออกเป็นครึ่งนึงเนาะ Transfer everything in a bag, tie and freeze for 40 minutes. ใส่ถุงแล้วก็มัดไว้เนาะพี่น้องใส่ตู้แช่แข็ง40 นาที While we are waiting for the meat to chill, we're gonna work on the sauce. ในระยะเวลาที่เฮาถ่าซีนให้มันเย็นเนี่ยพี่น้องเฮาก็สิมาต้มน้ำซอสเนาะ Now add the soak and drain mung beans and soak and drain sticky rice. แม่บ้านเอาถั่วเหลืองแล้วก็ข้าวเหนียวที่เฮามาเนาะพี่น้องเสิร์ฟออกแล้วเอาใส่หม้อ I add about 3 cups of clean water. ใส่น้ำสะอาดเนาะพี่น้อง 3-4 คัพแล้วแต่ปริมาณเนาะ So the water depending on the portion of your ingredients guys, partially cover the pot. อย่าสุปิดฝาแน่นเด้อพี่น้อง Okay guys, so only cover the lid until it come to boil, okay? If you keep it covered all the way and the heat is too high, the foam's gonna overflow. Just kind of keep it on low and then crack the lid open. So at this point, the sauce a little bit too thick. So I'm adding another cup of water. The next ingredients is 1 cup of bean paste. ใส่เต้าเจี้ยวพี่น้อง1 cup ถ้วยตวงเนาะ It is quite thick guys, so I have to use chopsticks to release it out. Rinse really well and add those to the pot. ล้างน้ำดีๆแล้วเอาใส่หม้อซอสด้วยพี่น้อง So depending on your portion, so I have quite a bit of sauce, so that's why I put more. Okay, so my next ingredients will be 1/2 cup to 3/4 cup coconut milk. Make sure you shake it well. Okay. I added 3/4 cups of coconut milk. แม่บ้านใส่น้ำกะทิเนาะพี่น้อง3/4 ถ้วยตวงแล้วแต่ปริมาณของไผของมันเด้อพี่น้อง If you have less sauce, then you can put like 1/2 cup of coconut milk. About 1/2 cup of hoisin sauce.
hoisin sauce นี่มัน texture ก็แปลว่ามันเหนียวแบบน้ำมันหอยแต่ว่ามันมีรสเปรี้ยวมีรสหวานๆแหละสมๆนิดๆพี่น้องแต่ว่าส่วนหลายจะหวานเนาะ half cup peanut butter ถั่วดินขบดใส่น้ำมันพี่น้องใส่ครึ่งคัพ next I'm adding 1 tablespoon sugar ต่อไปใส่น้ำตาลด้วยพี่น้อง1ช้อนโต๊ะ 2 tablespoons fish sauce น้ำปลาประมาณ2ช้อนโต๊ะเนาะพี่น้อง black pepper to taste okay I'll be putting about 1 tablespoons oh my spoon just went so I'm adding 1 teaspoon salt ใส่เกลือประมาณ1บวงกาแฟหรือว่า1ช้อนชาเนาะพี่น้อง okay guys now let's taste ซิมอีกพี่น้อง It is perfect to me พอดีแซ่บนะพี่น้อง perfectly seasoned okay now I'm going to let it cool and then it's gonna be in the food processor or you can use a hand blender จังหวะเฮากับบดมันพี่น้องปาให้มันเย็นก่อนเนาะ roast some peanuts I have about 1.5 cup ขวดถั่วดินพี่น้อง1ครึ่งคัพถ้วยตวงสำหรับปริมาณของแม่บ้านเนาะOkay guys, you want to give it a little bit smoky flavor ขั่วให้มันหอมพี่น้อง Peanuts are well toasted. Next we're gonna toast some sesame seeds ถั่วดินขั่วหอมเลยพี่น้องวันนี้เราก็มาขั่วในงาเนาะ This gonna be for the sauce สำหรับซอสด้วยพี่น้อง I have star fruits, green apple and seedless cucumber. This gonna go with the wraps มีหมักเฟืองแอปเปิลเขียวแล้วก็หมักแตงเนาะพี่น้องเราก็ล้างใส่น้ำส้ม I wash everything with vinegar guys and rinse really well I wash all my vegetables with vinegar and water guys ล้างผักแล้วก็ใส่น้ำส้มน้อยนึงพี่น้อง Now blend the sauce or use the hand blender if you have one บดน้ำซอสเด้อพี่น้อง Crush some sesame seeds ตำในงาพี่น้อง Soak the cheese kebab sticks for at least 30 minutes เอาไม้ชีสกะบาบมาแช่น้ำประมาณครึ่งชั่วโมงเด้อพี่น้อง Mix a couple tablespoons of vegetable oil and honey to brush on the meat when they are cooked. This will help the meat stay pluff. ป่นน้ำมันใส่น้ำผึ้งเอาไปทาสินเวลามันสุกเนาะพี่น้องสินเฮามันจังบ่แวบ After the meat's been in the freezer for 30 minutes, สินนี้เฮาแช่แข็งแล้วประมาณ30นาทีผ่านมาแล้วเด้อพี่น้อง Set the stove heat to medium high. ใส่ไฟกลางปานกลางนิดนึงพี่น้อง Guys, the best way to cook the nam nuong meat is on the barbecue pit, but I don't feel like going outside to grill today, so I'm just gonna use my grilling pan. ถ้าอยากให้มันแซ่บพี่น้องปิ้งใส่เตาถ่านเนาะแต่แม่บ้านบ่มีเตาถ่านมีแต่เตาแก๊สอยู่นอกแต่ว่าบ่อยากไปใส่อีกพี่น้องสิย่างใส่หม้อค้างเอาเนาะดาดเอา Okay guys, so you can roll them up into balls like that or flat like that. We're gonna slice those anyway. And now flip and flip. It's a little bit tight because I don't have enough room here. Okay, they look something like that. They need to be cooked just a little longer. These are some vegetables that I have for the wraps. Sliced tomatoes, star fruits, green cucumbers, and green apples. The only thing I'm missing is green tart bananas. And I have lettuce, cilantro, pak ilud, some pak pale. The purple is perilla leaves and some mince. You can have green onions in there as well. Because I don't want the oil to splash on my stove. Okay, brush some honey and oil. And put toasted sesame seeds and then crushed peanuts. Like that's
cut the rice paper in fourths and then soak them in the water. Let them sit for at least 20 seconds, then roll. You don't want to wait until the rice paper are too soft. They are very hard to roll. ตัดแผ่นเมี่ยงเป็น4ตอนแล้วก็จุ่มน้ำพี่น้องให้มันอ่อนประมาณครึ่งกลางแล้วก็หั่มมันกอกยาเลยเด้อพี่น้องแต่ว่าอย่าถ่าโดนถ่ามันแล้วมันสิหั่มบ่ได้เด้อพี่น้อง So if the rice paper are halfway, they are perfect to roll, guys. Don't wait until they are too soft. Now deep fried. Okay พี่น้องแม่บ้านเฮ็ดเป็นตอนแล้วเอาดาดใส่หม้อค้างแต่ว่าไม่ชีสกระบามันสั่นพุ่นเนาะพี่น้องก็เลยเฮ็ดเป็นตอนแผ่นเปๆเอาแล้วก็กลมๆเปๆแล้วก็เอาไปดาดใส่หม้อค้างเอาเนาะ So guys the patty or the nem nuong balls along with the skewer sticks it did not fit in my pan so I just kind of pan fry these a little I did not grill them outside, which I should, but yesterday I didn't feel like grilling anything. And the sauce, I have some sriracha in there, some fresh chili Thai peppers, roasted crushed peanuts, roasted crushed sesame seeds, ถั่วดินขั่วแล้วก็ง่าขั่วนะพี่น้องแล้วก็สีละซาแล้วก็หมักเผ็ด So there's some sour apple for the tartness and sweet and sour, some cucumbers.And I have some star fruits which is not a lot left หมักเฟืองเด้อพี่น้องแต่ว่าหมักกล้วยทะนีบ่มีเนาะ and along with all the Vietnamese herbs ผักแพรว I don't know what they call in Vietnamese ผักอีเลิศ in Vietnamese they call la lợt perilla leaves and some lettuce of your choice ข้าวปุ้น noodles or bung noodles fried rice papers and ready to serve Okay guys, so I cut the rice paper in fourth ตัดแผ่นเมี่ยงเป็นสี่เหลี่ยมพี่น้อง and then dip in warm tap water like that. Okay. And it will get soft as you wrap, guys. ผักอีเลิศ okay? If it's too big, you can make it in smaller pieces like that. ผักแพรว I don't know what this is called in Vietnamese.And then nem nuong meat, some lettuce. Everything's falling everywhere. I put lettuce underneath there. There's so many things, guys, you gotta put in here. Perilla leaves, okay? And cilantro. Just some cilantro. Bung noodles goes in there.And the crispy fried rice paper that I just did. And then at this point you can add more whatever you want. Sour green apple, sweet and sour green apple. I just put one because too much. And then you just sprinkle the sauce. Mix the sauce first. คนแจ่วก่อนพี่น้อง Okay.And then just kind of drizzle it right there. And then it's ready to eat. Like that, guys. See that? And then just bite. So good.More sauce.